Maupay nga adlaw. Ako hi Jeno han CMLI JCAA Visayas. Kita nga kabataan an kusog han katilingban. Ha aton kag-iyan, aktibo naton nga pauswagon an kultura han Waraynon. Kami ha CMLI JCAA Visayas, nasuporta han kultura han Waraynon. Kay it mga Waraynon, pursigido nga abton it ira mga pangarap. Ha tulo nga dekada, padayon namon nga gitatagan hin plataporma an kabataan para mapasamwak an ira adbokasiya ngan mabansay an ira mga talento ngan abilidad. Importante ha amon nga bata pa la, kritikal na hira ha mga panhinabo ha aton kalibutan. Ako hi Zane, han CMLI JCA Visayas. Nasuporta kami han kultura han Waraynon, kay natuod kami na magkarit ngan may maibubuga kita ha aton tagsa-tagsa na disiplina. Ako hi Gerard han CMLI JCAA Visayas. Nasuporta kami han kultura han Waraynon, kay natuod ako na ha pamamaagi hit mga sine, gintatagan importansya ngan pagkakakilal-an kita komo mga Waray-Waray. Ako hi Ernest Romero hit CMLI JCA Visayas. Kami ha CMLI JCA Visayas, nasuporta kami hit kultura han Waray. Kay natuod kami na mga sugad nga pamamaagi, napapasundayag it kakarit mga Waray, labi na hit mga kabataan. Dapat ikakambog naton it at pagka-Waraynon, ngan ipasabot ha iba it at kultura. Ako hi Sam han CMLI JCAA Visayas. Nasuporta han kultura han Waraynon, kay waray rason para ikaawod naton it aton kamagkarit. Ako hi Shara Serrano hit CMLI JCAA Visayas. Nasuporta kami ha kultura han Waraynon, kay nakikit-an didi it kahusayan, kakaritan ha pagpreserba, ngan ungod nga gugma ha mga tradisyon na tikang pa ha at mga nunununuan. Ako hi Miko, co-founder han Buhat Eastern Visayas. Kami ha Buhat, nasuporta han kultura han Waraynon. Kay it kakarit ngan ka-passionate it mga Waray, nakakatapon ngan naangay ini igparayaw ha bug-os nga kalibutan. Ako hi Papi Abi han Dream Radio 103.1. Ako hi nasuporta han kultura han Waraynon, kay an Waray-Waray diri napalupig. Ako hi Luel Sabare, presidente han Tau Omega Mu Fraternity and the Ladies Circle. Kami ha TOM, nasuporta han kultura han Waraynon, kay amo ini an pamaagi para ipasamwak an aton pangilal-an han aton kalugaringon. Maupay nga adlaw, ako hi Paulo Sidi Navarro, an presidente han mga Sangguniang Kabataan han Dulag. An Sangguniang Kabataan han Dulag in usa ha mga organisasyon nga naatubang ngan nakig-usa para han karapatan han mga kabataan ngan syempre para ha aton ngatanan. Natuod kami nga kon magkaurusa kita, tanan makakaya. Kami ha Sangguniang Kabataan han Dulag nasuporta han kultura han Waraynon, kay natuod kami nga importante ha aton nga mga Waraynon nga kilal-on naton kon hin-o kita. Maupay nga adlaw. Ako hi Cassie Bañez, presidente han UP Halcyon. Kami in usa ka organisasyon ha UP Tacloban nga tim-os nga nagseserbisyo para ha katawhan, labi na ha mga igkasi naton Waraynon. An UP Halcyon in nagkaada na hin mga aktibidades sugad han mga leadership trainings, outreach programs, ngan donation drives nga nakabulig ha durudilain nga sektor han aton komunidad. Kita nga kabataan an kusog han katilingban. Ha aton kagiyan, aktibo naton na pauswagon an kultura han Waraynon. Kami ha UP Halcyon nasuporta han kultura han Waraynon, kay importante ini diri la ha aton pagkaurusa, kundi han aton kabug-osan nga pangilal-an. Kamo, kita, kabataan, an baton ha panawagan hit katig-uban ha mas maupay nga kabutangan. Waraynon! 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 Padayon! Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Amo ini an mata nga aton linaladawan. An lente nga napupukaw kita ha reyalidad han aton kabutangan. Tinatanggal ini an aton mga piring. Kitaa, amo ini an instrumento nga nahubad han sinurat dida ha kiritaon. May gahom hini kon ginagamit hin maupay. Ha tama nga lighting, anggulo, ngan pagkapot hini nga aparato, naipapakita an inaabat han mga mag-uruwa. Ha kada tawa, kurahap, ngan tuok, may mga tawo nga aada ha luyo hit kamera. Ginsisiguro an kapalaran han pelikula. Hagi, Direk, okay na adto. Mga kasangkayan, an CMLI JCAA Visayas 2021. Direk, dayon? Maupay nga gab-i, Sinirangan Visayas, and welcome to Ladawan 2021 Premiere Night. I am Kent Abison Papi Abi Pingol of Dream Radio 103.1, and I will be your host for tonight. I know everyone is very excited right now because the night that we have all been waiting for has finally come. Tonight, we will be finally showing the short films that our participants have been working on for the past few weeks. So the films revolve around the theme, Kamo, Kita, Kabataan, an baton ha panawagan hit katig-uban ha mas maupay nga kabutangan. And to show further appreciation to Waray-Waray culture, all films were screened in Waray and Binisaya. With that, let me introduce our participating schools for our very first Ladawan Annual Waray Short Film Festival. Joining us tonight are students from Eastern Visayas State University, Dr. V. Orestes Romualdez Educational Foundation Incorporated, Saint Therese Christian Development Center Foundation Incorporated, and Northern Tacloban City National High School. We would like to thank all the participating schools for putting in the effort to create such astounding films for Ladawan. But before we begin, the CMLI Junior Council Alumni Association would like to give special thanks to the following for making this event possible. This event is co-presented by the National Commission for Culture and Arts and its partnership with Assorted Treats, in cooperation with UP Halcyon and Mickey Mart. Also brought to us by Arts and Culture and Creative Industries Block of the 18th Congress, or ACCIB, Pamalas, Palabas na May Malasakit, Sangguniang Kabataan Dulag, and Glaze Donatery. Our media partners, Dream Radio 103.1, When in Manila, Buhat Eastern Visayas, the most distinguished Tau Omega Mu Fraternity and Ladies Circle, and UP and Balangao Performing Arts Group. And of course, don't forget to follow us on our social media pages, CMLI Junior Council Alumni Association Visayas on Facebook, and @AAVisayas_ on Twitter. And of course, last but not the least, please use the event's official hashtags, #Ladawan2021 and #WaraynonPadayon on your Ladawan posts. At this point in time, to officially commence the Ladawan 2021 Premiere Night, let us all welcome Mr. Lacan Alegre, the CMLI Junior Council Alumni Association Visayas Chairperson, to deliver his opening remarks. Maupay nga gab-i ha iyo ngatanan. Ha tulo nga dekada, padayon nga gintatagan han CMLI Junior Council Alumni Association an kabataan ha Pilipinas hin plataporma para maging kritikal ha mga panhinabo ha aton kalibutan gamit an ira mga talento. Maiha na namon nga gin-iinupan an pagkamay-ada hin regional chapter han CMLI Junior Council Alumni Association didi ha Tacloban City. Yana nga tuig, malipayon namon nga igintukod an Visayas Regional Chapter. Ini nga proyekto, Ladawan, the Annual Waray Short Film Festival, an amon flagship project. Nagtikang ini ha mas guti nga proyekto ha sulod han Leyte National High School han 2015. Una nga ginngaranan nga Juan Moment han amon adviser nga hi Bernie Jude Lamograr. Hadto pa la, natuod na kami han gahom hit mga pelikula. 2015. Unom na nga tuig an naglabay. Yana, iginggagawas namon ha Leyte High hini nga amon proyekto para ipakita an kakarit han aton mga kabataan ha mas hilawig nga entablado. Image it pinakahirani nga hubad ha Ingles hit ladawan. Nayakan hi Regina Bonifacio, an presidente han Regional Executive Board Visayas 2015, nga an short film an pinakapatok nga medium yana para mapahilarom an kinaadman han kabataan ngan mapahaluag an ira kinasingkasing. Para ha amon inaugural year, gintuhog namon an amon mga adbokasiya ha pag-transition ha better normal. Nagkagurumok kita han tikang han lockdown. Kutob yana diri pa kita natatalwas. Damo an mga problema han Pilipinas nga lumutaw tungod han COVID-19. Kapobrehan, kagutoman, kakulangan hin maupay nga madig-on nga health sector. Sanglit, an tema para hini nga am proyekto kay Kamo, Kita, Kabataan, an baton ha panawagan hit katig-uban para ha mas maupay nga kabutangan. May iba nga perspektibo it bata ha pagkita hit iya kalibutan nga danay nadidiwara ha mga iristorya han nakalalagas. Plataporma it ladawan ha paghulma hit magkusog ngan makagarahom nga mga imahen. Gamit an mga elemento han short film, gintututdoan namon an mga umapi maghimo han ira tagsa-tagsa nga ladawan, ira tagsa-tagsa nga imahen nga nakatukod ha ira kinabuhi. Unta, updan niyo kami ha pagpasamwak hini nga mga ladawan han mga umapi. Padayon naton nga buligan an usa't usa para makaagom hin mas maupay nga kabutangan. Malipayon nga pagkita hini nga mga pelikula, Waraynon, padayon. Thank you for that very insightful message, Lacan. At this point in time, let me introduce our esteemed speaker for tonight. Our speaker is a Filipino writer, producer, and director. Born in Calbayog, Samar. He is an alumnus of University of the Philippines College of Mass Communication, known for his expansive vision and special effect-heavy films. He came to prominence in the Philippine film industry as a director with socially explosive films like Private Show in 1986 and Itanong Mo sa Buwan, The Moon Child, 1988, with the latter earning accolades from the Gawad Urian Awards. He also won the Best Director Award in the Metro Manila Film Festival Award for his film Nasaan ang Puso, 1997, and Yamashita, The Tiger's Treasure, 2001. Aside from directing various television shows, he directed the family drama Signal Rock in 2018, the Philippines' entry for the Best Foreign Language Film category at the 91st Academy Awards. Ladies and gents, it is my pride and pleasure to welcome Direk Chito Roño. Good evening. Maupay nga gab-i sa iyo ngatanan. Maupay nga adlaw sa iyo ngatanan. Ako si Chito Roño, and I am very happy and honored to be a speaker of your first Ladawan program. Maswerte kamo nga kabataan, kay yana ginko-consider na an screenwriting or script writing nga usa nga programa nga seryoso. Sadto nga amon panahon, diri pa ini nababati. San amon pag-abot ko la san college, mao ini nagtikang ini nga screenwriting sa Pilipinas. Sadto nga high school pa ak dida sa Samar, nagdo-drawing-drawing la comics, naghihimo-himo la sa kalugaringon ko nga comics. Tas inungay ak sa mga play sa UP, and then later on, I studied film. Saka lang nagkaroon ng serious na tungkol sa cinema na pag-aaral sa eskwelahan. And it was only at UP when it all started. Yana, swerte ninyo, halos lahat meron ng ganitong klaseng programa ang mga schools. I remember many years ago, I encouraged Katig to consider script writing to be part of the literary arts. I strongly believe na ang parang script writing is one of the few modern forms of literature now. It's slowly developing na nagkakamay-ada na siya sin rhythm, nagkakamay-ada na siya sin exchange of beautiful lines in a screenplay, and the marriage between the words and the visual is already part of our system. Nagiging moderno na kita from our experiences in life and the new digital age na available sa aton. The form is now so accessible to even the barangays na there is no way that it will not be considered part of literature. Ano ba ang, sabihin natin, ano ba ang interesting na kwento as Warays? Ano ba ang dapat nating tingnan as Warays? Ang nakikita ko talaga, there are several kwentos to be told, ready to be told, sa aton probinsya, sa Samar, sa Leyte, na it only takes a little concentration and seriousness para we will be able to, let's say, write into form a story that exists, that has existed for so long ago. Naalala ko pa yung una kong sinulat na script writing, sa script writing contest namin sa Amerika. Well, it's a class. All I wrote about was something that I was familiar with about me growing up and me finding that I have another brother outside of marriage, and I had to deal with it as a young kid. So that's all I said in the story. Kinuwento ko lang kung ano nangyari sa akin, na-imagine ko. Of course, mas marami ng embellishments kasi kwento na nga, no? And the whole class found it very interesting. Although, one of these days, may very expensive film to recreate kasi period material siya. Ang daming mga kwento sa Samar na pwede niyong gawing screenplay. And I encourage every one of you to consider it. Huwag na kayo lumayo sa sarili ninyong kwento, sa sarili ninyong bayan, sa sarili ninyong kultura. Kasi it is what makes it unique. It is what makes it relatable, yung katotohanan ng kwento. I cannot emphasize enough that your story must be relatable to everybody. Treatment. Paano nyo ba gagawin ang treatment? Kung you decide that you make it a horror story, you make it a love story, you make it into something else that you want, drama, nasa inyo yun. But the basic premise of the story must be as real as possible. Yun ang palagi kong ini-impose sa aking mga writers. Kailangan maka-relate ako sa mga kinukwento nila, sa sinusulat nila. Hindi pwedeng walang bahid sa katotohanan yan. Kailangan may katotohanan yan. I-exaggerate ko ng konti, gagawin kong operatic, but it is based on reality. Sa akin kasi, ang magandang screenplay, nakakaantig ng damdamin mo because it is what it is. May katotohanan, may honesty. Pangalawa, yung input mo, yung revelation, yung input mo yung how the study goes from the start to the end, how the movement goes from the start to the end. Kailangan i-check mo sa sarili mo as writers that you are able to tell the story not only as honestly as possible, but as entertaining as possible. Parang real life, nothing is boring. Everything is a mission. So I encourage you to attempt to be honest, be honest with your material, to consider your material as a living being, that it should live, it should survive for a long time, that it is universal in theme. Kailangan tingnan mo rin yan. Kailangan relatable. Kasi pag hindi relatable, nobody will be interested. Ang daming kwento ng Samar, ang daming kwento ng mga Waray. Maski ako la ngani, damo akong karuyag istorya about the Warays in different genres. Ang kulang ko la time para ma-realize ini, ngan an kwarta para ma-produce ini. But in your capacity as starters, how did I start before? Well, I started doing stories in comics form when I was very young. Grade school pa la ako to high school. In college, I involved myself in theater. I was formally trained to the different aspects of theater. I directed a theater play. And then, I did not find satisfaction in doing that. I wanted something else. And then I found it in film. I started in UP studying films. Although there was no writing, it was all appreciation, watching movies, old movies. Nakita ko na sample ng mga movies nila in black and white were very honest stories. So that I carried on up to when I studied film itself. Na nag-umpisa na yung nagkakaroon na kami exercises in writing and all that. Different forms, different genres. And then, finally, we made a film. Short film lang, 8 minutes, 7 minutes. But it was, for me, my story was based on aging young man. that had no more friends. Wala na siyang kaibigan. That's all I did. And obviously, I got a very high score there. And then I moved on to the other cinematic, kumbaga, in the cinematic universe. Until finally, I got into directing. Kasi, for me, writing it is one thing, but it is so time-consuming. I moved because I wanted to move to directing. It was my final, parang it was, finally I found my satisfaction in directing movies. I had no effort. Hindi na ako nag-try hard. I did not fight for it. It just came to me slowly, slowly at first. And then sunod-sunod na. So guys, I want to inspire you to start being honest with yourself. In written form, the storytelling, find something that is relatable. Find something that I can relate and be entertained at the same time. Because let's not forget, stage and movies are entertainment forms. Iba ang mundo ng docu. That's what I studied before. When you do, kung ang docu, if you're interested in docu, wala talaga script yan. Guide lang yan. Because the things that are happening, are going to happen, you will never know. I started my showbiz life sa Philippines in movies, but I ended up doing documentaries for Easy Pinoy in those days. Kami ni Bernal. And then I moved back to non-fiction movies because there was demand for me to be in it also. And because documentaries were just for television. But for movies, it has to be the usual movies in the 80s and 90s. You have to also, although you might tell different stories, you must be able to interpret it in the now. Do not stay in the 60s or 70s or 80s. Upgrade, update. Ganun ang nangyayari palagi sa screenplay. It has been done several times. You do it in your own way. You do it honestly in your own way. Kasi most of you will be younger, will be able to express it in your own way, in your own language, and using your own culture as a base, your own past, your own history as basis of your storytelling. So, students, I'm glad that I was able to partake in a way for this virtual celebration. But I congratulate you, congratulate the organizers of this group, and I really am hoping that this will be something that will go on and on. Kasi paniniwala ko, of course, nandun pa rin ang ating need for all these cultural and literary forms. Ada pa an Siday, ada pa an whatever. But sa now, sa panahon naton yana, I think screenplay or script writing, whether for stage or for television or for movies or MTV or anything, is the new style of literature. Kasi yan ang common sa lahat, to express themselves. Yun lang po. Salamat. Congratulations to all of you. And I hope you have a fruitful year and many years ahead. Thank you. Wow, thank you so much for that very insightful and value-adding message, Direk Chito Roño. I'm pretty sure that all the aspiring filmmakers from the audience were all inspired to make a name for themselves and bring pride and honor to the Waraynon people just like you. Moving on, as you all know, Ladawan is not only a project which aims to hone Waraynon skills when it comes to filmmaking, but this project also aims to help those in need. With that, let us all watch this video of Misericordia Children's Center Incorporated, our beneficiary for this event. Ano imo pangarap? Pangarap ko maging teacher. Kay ano teacher? Kay gusto ko makabulig ha mga bata nga di man magbasa ngan magsurat. Maging usa nga teacher. Han bata pa ako, istorya nira mama, aada ako it salamin, sige daw ako paghinakan hin mga pagad-sugad hin kanan teacher, nahakan han ABCD. Pangarap ko magin sundalo. Kay para makabulig liwat ako, para mabaro liwat ako han mga protocols nira. Ma'am, ano pa it iyo pangarap para iyo anak? Karuyag ko makatapos hira, makapag-eskwela. It akon pangarap makatapos. Amo la it pangarap kay kami mag-asawa, waray gud namon, luray-luray gud kami. Waray gud namon aram. Salit ada, bisan ta di ano it kabutang, sisiguro ako nga makaeskwela. Kon ano man it imo pangarap, kuana, pagsiguro kay ako, susuportahan ta ikaw kon kaya ko. An pangarap namon nga matagan ini hira hin maupay nga kabubuwason. Para imo, paano nakabulig it MCCI para matupad mo it imo pangarap? Ginbubuligan po kami nga kon ano tama ngan mali. Bahin han pag-atender pirmi han values formation. Tapos an mga nabulig ha akon, an akon anak, an ak pag-scholar niya, dinhi ha Holy Infant. Para ha akon, it MCCI, usa ini nga ginhulog han Ginoo para ihatag ngadto ha maupay nga tawo, ngan para buligan nira it mga bata nga nag-aadto ha kalsada, nagkukuri, kailangan hin tutdo, kailangan hin bulig, ngan kailangan tutdoan hin maupay nga pamatasan. Ginga-guide po kami han tama ngan mali, tapos ginbubuligan po kami mga assignments. Nahatagad liwat hira ha amon an mga school supplies kon may-ada namon kulang, nahatag hira. Dati, baga pagkaon kulang. Tikang han ginbulig ngadi, baga nakakakaon ini sakto. Baga nahatag hira hin pagkaon. Dako, dako nga ginbulig nira. Napapalit na niya mga school supplies, mga bado, tapos mga activity nira, mga assignments, napatutuan nira. Dati nakon nga kinabuhi, makuri. Kay bisan pamasahe ngan balon ha upat nga bata, makuri kaupay. Diri ko kaya gud. At least yana, tungod han MCCI, dako it bulig ha akon. Kay usa gud la ako nga nagpapakabuhi. Tikang han pagtagi ha akon hin kanan Caritas, kanan pagtinda, nakapalit ako hin motor. May-ada ako motor yana bag-o. Salit ako it ak pagpasalamat. Diri para sa una nga namumurot ako yana, diri. Mamalit na ako. Ngan may sarili ko na tindahan. Dako na binaguhan, nananahi ako sapatos. May-ada ako mga tinda nga mga sapatos, sari-sari na. Dako binaguhan. Diri para sa una. Nakakakaon na kami baga sobra-sobra. Diri pareha sa una nga baga kuan la. Haros ngani di na makapalit hin isda. Pero yana, bisan na karne, nakapalit. Dako naman an binaguhan. Tikang la pagbulig namon ini. Salit ako it ak pagpasalamat. Sugad ha akon nga single parent, upat akon anak nga ginpapaeskwela. An usa ko nga anak, at least, baga nabuligan ako. Bisan naman la ha pan-adlaw-adlaw. May nakukuhaan, kay gintagan man gihap ako hin pan-livelihood namon, an pagpanahi. Dati po, usa la po ako nga waray trabaho, aada la po ako balay. Pinaagi po han MCCI, buligan ako niya na maipagawas an akon natatago nga skill or kaaram. Pinaagi po it ira livelihood training. Nagbag-o po an akon lawas, tapos nagbag-o po an akon batasan. Bag-o po gihap an akon mga gios. An pag-develop gihapon han iya usa ka leader nga yana diri na hiya awdonon, nakakaharap na niya an damo nga tawo nga diri na hiya naawod. Gintagaan po gihap ako hin opportunity na maging usa nga child representative ha amon barangay. Kinahanglan ini mapadayon, kay kun diri ini mapadayon, basin ini hira kun hain la makadto. Padayon gihapon nga mapuy-an nira nga amo ginhatag nga mga values ha ira value formation. Hinaagi po nira ira mga activities nga ginbubuhat, nga mas na-enhance lugod han bata niya talento. Mas focus yana it iya dream nga maging soldier someday. Para ha imo, ada it MCCI? An MCCI, hira po iton nakakabulig ha mga bata nga ada street children para magbag-o ngan makatuhay pag-eskwela. Hira ginpoporma an akon talento ngan para maabot an akon mga pangarap. Tas, nakuan liwat hira akon. Nabaro ko hira. Kon gin-aano pagkuan, kon may-ada ka problema, igyakan la para masolusyonan liwat nira an MCCI. Natukod ini tungod han paningkamot han mga madre. Tungod man gud nga may nakita ini nga mga bata nga street children. So because of this center, ini nga Misericordia Children's Center, so nagkamay-ada na ini hira hin plano it ira kinabuhi. So nga nakikita ini namon dako it improvement hini nga mga bata yana. This will be an extension of the work of mercy that you are doing. Because before that, we used to feed children from the neighborhood. They come to us every Saturday. We schedule them. Now this barrio, children from this barrio, another Saturday, children from another barrio, poor children, no? We give them meals. But that's all. So our legal advisor said, "You continue that, sister. Anyway, this is an extension." So I said, "Okay. Okay, I'll accept that." So Caritas Germany continued helping us. They initiated the needed funding for these children, the street children. Kay ano po importante nga ini nga mga bata magkaada hin pangarap? Importante ini nga ini nga mga bata magkaada hin pangarap para ma-lessen iton problema hiton sosyedad. Damo la it nak mga pinagbag-o, sugad han mga batasan, kon gin-aano pagkuan, pagrespeto ngan diri na gud ak nanlilimos, di para san una. Nag-enjoy po ako dinhi ha MCCI kay damo po an akon nagin sangkay, ngan damo po an akon nabaroan about po han Ginoo, about han lawas, about han pagrespeto, about gihap han pakikigsangkay ha iba nga tawo. About han mga amon sarili ngan mga dapat baroan ha pagiging namon usa nga bata ngan Kon gin-aapi kami, kon hain kami madalagan, kon hin-o it susumatan, nagkamay-ada po ako hin confidence nga makipagsalamuha akon igkasibata. Natagan ako nira dinhi hin opportunity nga makaapi hin camping, mga bisan ano nga pwede i-program para magin maupay, para madamo tak maaraman. Para akon an MCCI, ira ginpoporma an akon talento ngan para maabot an akon mga pangarap. Sugad han pagkadto namon ha Koronadal, an akon diri makakalimtan na memories na han CCP, han Cultural Center of the Philippines, nga project nira an Kutitap. Gintagaan po ako han opportunity han MCCI na makakadto ha Koronadal City, an pag-represent han Leyte, an pagsayaw han kuratsa, ngan an gintagaan po gihap ako han opportunity na maging usa nga child representative ha amon barangay. Diri ako makakadto kon waray ako maapi ngan MCCI. Nga nakaapi man ako, nakakadto ako, ngan gingawas ko an talento. Iton amon po pagkanta ngan pagsayaw. Buligan ako nira para matupad ko akon mga pangarap. Bisan sugad la kami, kaya namon magbag-o, magbaro hin mga magnegosyo, san po. Habang nagtitikadako ako, gusto ko gihap na makabulig gihap ha ira. Ha luyo han kada malumpusod nga tawo, may mga kamot nga waray magduhaduha paghatag hin bulig. Ha kada bulig liwat nga ginhahatag hit mga tawo, kay dugang nga pagtuman han aton tuod nga panuyo hini nga kinabuhi. Maging kamot ngadto ha nanginginahanglan, paging parte hin mas maupay nga kinabubuwason. Buliga kami buligan an mga bata han syudad han Tacloban. Buy a shirt, help a child's dream come true. Here is the official Ladawan merchandise with t-shirts priced at 299 pesos and a special offer of three shirts for only 890 pesos. Our tote bag is priced at 169 pesos each, and they also have a bundle for two t-shirts and one tote bag at 760 pesos. We also have a bundle for one shirt and a tote bag at 460 pesos, and two tote bags and one shirt for only 630 pesos. Not only that, we will also be giving a 20% off discount voucher for a minimum purchase of 200 pesos of Glaze Donuttery products. Your support means the world to us, and even more so to our beneficiary, Misericordia Children's Center Incorporated, an extension service of Holy Infant College intending to support and care for street children in the city of Tacloban. And now, to introduce the short film that we will be showing tonight, here is our Ladawan project head, Mister Jeno Cumla. Now, off to the main event. We will not keep you waiting any longer. So, allow me to introduce our first film for tonight. Our first film is from Eastern Visayas State University under Sol et Luna Productions. This film is about Joy, a girl who has post-traumatic stress disorder from her father's death, befriends Lilith, who is the opposite of her. Wanting to get over her trauma, Joy finds herself closer to the truth about the tragic event that took her father's life. Ladies and gentlemen, this is Pukrat, Mapiyong Na Ako. Sir, ano magbubuhat ini? Sir, sir. Ay, sir, ano, sir? gilid it ha, makadi anay ako, bantay it hin tiupay. Mata ka naman. Kanina han ak pag-agi, natimingan nga nadismayo ka. Kay man anay ko iyo balay. Kay waray ka ID. So, diri kami maaram kon igkakain ka, nasiring hi Papa nga dad-on ka na daw la ngadi ha balay. Hi Papa. Kadi anay, pahuway anay ngadi. Hi Papa, papangilahon ko anay. Makain ka. Pakadi anay, pahuway anay. Kon ikaw na la it aada. Ay, nahihimo yana naman. May ha mag-reply hini, tiga-apit, ano na hiya? Hello? Hello, Joy. Kay ano may tumawag ka akon nga mga sponsor kuno han Oplan Community Pantry? May sponsor na kita? Hin-o daw? Wala ka hin details? Anay daw, waray man gud makada nga bulig ak. Kay ano mo ginhatag nak number? Lilith, waray man mawawara kon bumulig ka. Tas usa pa, ikaw la nagyakan, diri ka binigyan na nabulan. Agi, kay masasayang la tak oras. Waray man ngani ako ito makukuha it pagbinulig. Pag-isipi la anay, pero kon dumayon ka, talan dito sa Facebook post, ha? Tas, sa libako, adtoy Migs. Maya pa ito! Ay, uy, sorry, late ako, ha. Sige, sige, oo. Ay! Apaka-early! Akala ko ba masasayang it im oras, te? Ako, nagtitindog ka lang, ada. Bakit? Diri ako, diri ako. Diri ako nakakawala. Sige na. Migs! Ayaw talaga. Migs, Migs. Kuan, Lilith. Lilith, oo. Lilith. Ay, sige, kamo na pagbantay ngadto, ha? Oo. Sige, ma'am. Wala. TI pa lang. Hinihinay la. Ini pa ang nakabulan. Salamat, Toy. Ate, ate, an lamisa, nabayaan niyo, te. Ma'am, ma'am, ma'am. Anay la, may-ada pa ngadto stock. Oh, sige, sige. Diri, diri. Ikaw na la. Ako, ikaw na la. Tara, tara, tara. Meg, ikaw kayo ka. Nangalimot kami pagpasalamat, ma'am. Damo nga salamat, ha? Kay nawarayan pa la an trabaho han akon asawa. Waray kami makakaon. Dako gud ini nga bulig ha amon. Salamat. Hello? Oo, kuya, tapos na kami. Oh, adi may Santa Cruz. Harani ka na? Sige, sige. Oo, sige. Thank you. Joy, ikaw man ngadi, makain ka? Mauli. Ay, pero kung nakatano, pwede ka din, ano? Sige, pakadto ka na balay. Sige, sige, tara. Tapos pakauna ako, ha? Sulod anay. Hala, day! Dako man it iyo balay! Lingkod anay ngadto, makuha la ako hin snack. Sige, te. Adi na an request. Thanks. Ano ka, te? Ay, nanginginig la. Pulis nga, di ba? Oo. Adto duty nga niya na. Di na maiha. Oo, di na maiha, di uli na. Oh. So, natapos mo naman an imong project nga community pantry. Ano sunod? Akala ko ba na diri ka tak mga ginhimo? Naihan ka kasi ha, masasayang la it im oras. Sige. Umaro ka la sunod takbo. Uy, joke la, ano ba? Ito na, ito na. Sige. Napila ka din usa kada bulan. Uy, mga bisita, makikita yan, ah. Sangkay ko, Joy po. Joy! Bubot, sir. Sir! Joy! Uy! Naano ka? Maki, naano to iya? Lilith, kan Joy siguro, ngadi man iya family picture. Pakibalik na la iya kon magkita kamo utro. Sige po. Lilith, may pakiana. Ano? Ngain pa daw kamo nagkita ni Joy? Kuan adto, di ba, nagkatapo kita one time ha karsada, tas may nahimatay na babayi, tas gindara ta hiya ngadi ha balay. Hi Joy adto pa. Sulod, ayaw na hiya pagpakadiya ha, kay nadiri kay iya, may batasan. Kay? Waray, basta nadiri kay iya, may batasan. Buotan man hi Joy. Ayaw man. Ayaw, diri ako. May batasan. Diri hiya sugad nga tawo, mabuligon hi Joy nga tawo. Tuod na libre sa akon. Ako it tatay. Tuod akon, ha? Agi! Ano man na iya nakalauli? Nakita ka nga gab-i na? Nakain ka na liwat, ha? Imbis na unahon nim it im pag-eskwela, nin-uuna nim it im pagpuruparayaw. Ano man, kumaon ka na yana. Di ka man nabaton. Ano, waray nim baba? Hala, sige ha, ay pagkaon. Kay ano, tigda naubos an imo kalayo. Ikaw na ngan la tak matatawag nga sangkay, tas ginbayaan mo pa ako. Maupay nga adlaw, amo ini it HIYOM Hotline. Kalipay, sangkay ngan kaagapay. Adi kami para ha imo. Ayaw pagruhaduha pagyakan hit imo ginhuhunahuna ngan hit napabug-at hin kasingkasing. Hello po, ano tak mabubulig? Naghimo ak hin sala. Diri ko maaram kon paano masalbar an kinabuhi han sangkay nga anak. Di ko maaram it mahimo. Sir, ano magbubuhat ini? Kadamo, sir. Kiniras? Ano, sir? Ano, yaw, yaw. Sir? Dumilim ang paligid, may tumawag sa pangalan ko. 11 palakpak, tinanong kung okay lang ako, sabay ako. What an amazing film by Sol at Luna production of EVSU SLS. Our next film is from Dr. V. Orestes Romualdez Educational Foundation Incorporated. It is about three teenagers struggling to make a difference. All of them wanting to make the world a better place where you can be you and rise through the stigma of past generations. Let us find out their stories through the letters they wrote as they battle against life and its tragedies. Witness three bruised and broken girls take on the world one step at a time. This is Surat. Ano ini aton pamilya article nga ipapagawas, ha? Okay naman ito, Miss Pres, pero bakit kita ipatawag dinhi nga guidance? Asya ngani, ipapagawas ta ini nga article para ma-stop ngan ma-aware it school na may-ada kita gender discrimination ha mga LGBTQA+ dinhi ha eskwelahan. Tanan kita, bisan ano nga gender, dapat mapatas it treatment. Diri ka man pamati akon. Pamati ka anay. Hoy! Pamati! Hin-o ka nakikigbulag akon? Siguro may iba na, no? Ano an pag-istoryahan ta ini? Maya? Ano natabo? Kay ano ka ada? Okay ka la? Pag-istoryahan kita? Sige. Updan ko la anay ikaw, ha? Paghaya la ngada. Hasta human imo pakiramdam. Ano ba? Nagbulag la kami tatlo, tas sugaron mo na ako? Kay ano? Ano natabo? Ano ko, pero wala naman ako masabi. Ano ba? Nagbulag la kami tatlo, tas sugaron mo na ako? Wala naman ako ipupunta diri maupay. Kay ano ako na lang isusugal ini? Ano ba? Nagbulag la kami tatlo, tas sugaron mo na ako? Ayaw ta pagbinayot-bayot dida. Bayot ko niya. Ano ba? for it yana center. Ano kasi, Venice? Ash, tanggapan na la kasi. Pwede ka gud namon sangkayon kon diri ka la sugad dito. For it yana center. Yuck. Ano ini nga iyo mga article? Sigurado na ba kamo it iyo ginpipinanyakan? Student leader ka pa naman, tas amo ini it im ginpipinantutloan it im mga classmates. Bata ka pa, damo pa nga bugas it im kailangan kaunon para magsugad ka hini. It pag-eskwela para mabaro, diri magpinakamaaram-aram. Kakaistoryahon ko it im anak. Mag-istorya kita. Ikaw pa ini. Asya na yung rubalo sa am. Diri ka man sugad ini. Siguro kung yung pinaglalaban, ha? Ate mo ako, ito. Ato ba? Bata ka la. Bata ka la. Ano pa alam? Gusto mo maupay it im kinabuhi, eskwela it maupay, nasulod nga kabalaod. Siya, kaya kan, ha? Ikaw mo? Ikaw mo ang kabataan nga buwas ng kalibutan? Ha? Mao, bisan diri pagkabatan, pero, pero. Ma, waray kita kasiguraduhan kon maayos pa ini. Ma, waray na ba kami karapatan magyakan, magkaruyag yakan? Ma, asya ngani, nag-student leader ako para ipakita ko ha tanan nga mapapobre, riko, bata, lagas, parehas la kita tanan. Ma, may katungod ko magyakan diri. Kay kinabubuwason lang it mga pigkuan. Ma, pray naman kami ng tulong, ma. Kay bata la kami. Ma, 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 bisan bata la ako. Bisan bata ako, ma, maaram ako may problema. Aram yung batasan, napatong ka la. Ma, pwede pamation mo liwat kami? Ma, pamatian liwat ako! Ma, diri kamo nakaka-experience it panahon yana. Ma, diri kamo nagsasakripisyo it mga desisyon nga ginhihimo. Ma, pwede ig-upod liwat kami it iyo mga desisyon? Ma! Ma, I love you, Ma. Ma, unta, suportahan mo ako. Ganugupan mo ako, Ma. Late ka na late, ha? Di ba nung nakapay nga semana di ka nakakain? Sabi ka na lang, late. Mga rason. Sige. Aadi na nagduduha pa ako, Diyos. Ipasa na nga liwat ini. Mas araw-araw pa, kay i-check pa adi. Kay pag pinanay na liwat. Ay, pwede mo buligan akon module? Ano? Nganhi ka nga magbasa sa ipahiton? An paghimo. Hoy! Ngaringasa! Nakain ka na liwat. Ngaringasa. Di ka na liwat, ano? Gi. Problema. Mabuhay pa niya. Gi. Nakain ka? Ay, wala. Tubig na. Ba? Ay, ano nga ni pagpalalit? Ano mo, nabubulig pamilya? Ay, karingasa na ba? Anay, anay lang. Romel! Romel! Al! Susugad! Al! Buburit na ako, ma. Al! Mag-uol na. Magyaya ka la kun ano it problema, kay adi la kami. Al! Mag-uol na ako, ma. a virtual round of applause for Diva Ref. Our third film for tonight is made by Saint Therese Christian Development Center Foundation Incorporated. This film is about Aris, whose world is turned upside down when a crisis hits. As it rages, he finds himself that a crisis is also growing within himself and his family. Ladies and gentlemen, our next film for tonight, Ako Liwat. Sus, tato honor student. Buhat na, oy. Ano na it oras? Pagluto na. Paspas, kay may trabaho ko pa. Ada kay ako gihap, te. Salamat ha pagpahinumdom. All right, thank you, Agatha. Oh, glad you could join us, Aries. Tell us a bit about yourself and your expectations. I apologize that I'm late, sir. Hello, everyone. I'm Aris Garcia, and I know it's going to be challenging amid this health crisis, pero I'm sure we can find a silver lining. I'm glad to be here. I hope you got that right, and let's talk about your output. For your output in this subject, you will be grouped into four. So discuss amongst yourselves na lang kung ano ang magiging topic nyo. Alright? Sige, pag-assign na kita nga daan kon ano it buruhaton it kada tagsa. So, bale, it chapter 1, imo Marco. Chapter 2, imo Agatha. And 3 as well. And chapter 4, akon. Tapos chapter 5, kay imo Ann. So, amo la ito, guys. Thank you. Okay na ito. Nilayo pa man pagpasa ini. Uy, halagad. Ano na ito oras? Di na ka pagtapos han ginhihimo? Padugos daw didto. Siguraduha na kan eskwelahan ito, ha? Kadto na, magkikinaradon liwat, adi nagtatarabis. Ng COVID-19 protocols sa Metro Manila, ngayong patuloy ang pagbaba ng kaso ng mga nagkakasakit ng COVID-19 dito sa NCR. Simula ngayong araw, November 5 hanggang November 21, isasailalim ang buong rehiyon sa Alert Level 2. Ibig sabihin, mas malaya nang makakagalaw ang publiko at bumiyahe sa loob at labas ng Kalakhang Maynila, kabilang na ang mga bata. Pinapayagan na po lumabas ang mga bata sa Metro Manila under Alert Level 2. Amo ngan. This oras ha gab-i, nakatutok la gihap ha laptop. Ngan ak, upay-upay gud ito na magdagok hiya grado hito nga butang. Ambot hito. Ano man, Ma? Kumusta COVID dida? Amo la daw ito. Mister Garcia, bakit ka lang nandito? Sir, hindi po ba? Ako la. May problema kasi ada hira. Please speak English or Filipino only, Aris, and please turn on your camera so we can start. I'm sorry, sir. My camera doesn't work at the moment. I tried earlier. Okay, let's not waste time next time. Okay? Please start when ready. Sir, I'm sorry for the inconvenience. Good morning, sir. I am the representative of Group 1, and our research title is called Factors of Affecting the Career Choice of College Students in Tacloban, Affecting the Pandemic. Ano man, maka-valedictory speech na? Ambot la, te. Diri gud ako confident. Makuri kasi. We, ano it napakapoy hito? Naglilingkod ka nga la bug-os nga adlaw. Ano nga di ka man confident? Online man la. Madali la time. Nakukuri an aton setup, te. Kompleto kami hin gamit. Ngan, hagugoy ka man la na-answer. Sige. Diri ka man la nakakaintindi ta kinaabat. Ano ba it problema? Pag-iyakan gad. Ay, kaartehan! Man? Paano ak makakagyakan kon yana pa la ginbabaliwala man ak tak ginaagian? San-o ko gud andam magmati ha akon, te? Puro na la kamo. Kamo. Kamo na la pirmi. Ako it nabubugatan ha tanan niyo hingyap para ha akon. Pero nabulig ba kamo pag-alsa? Tapos, ako it iyo ginsasala? Kay ano diri nagyayakan kon ano tak ginaabat? Yawa. Ginabuyayaw ngay-an. Kon amo la it pamaagi para ka mamati ha akon, then that's the least that I can do. Makuri na, te. Pareho kita ginpurian niya nga, Doy. Hira mama ngan papa. Huna nimo, diri kami kinukurian? Ito magpinangusog. Saan na kami nakakapahuway? Balitaw. Pwede ako liwat? In this world where darkness seeks, the pain like oceans raging waves, you hear the whispers telling, trapped in a maze, can't find the way. When the pain inside starts to rise, you remember someone. Let us put our hands together for Mr. Aris Garcia and his valedictory speech. No amount of rest can fully heal the wounds inflicted by this crisis. Maaram ako nga kada tagsa ha iyo umagi hin durudilain nga sulog ha iyo kinabuhi tungod hini nga krisis. Damo it magradwar pero diri gihapon rusahon nga may-ada mga ngaran hin mga classmates nga diri mababasa yana. Makahurulop ngan makaharadlok nga la gihapon it aagian it mga masunod ha aton kon waray ini magbabag-o. Damo it nawara, damo it nawad-an, ngan damo nahilimtan. Pero damo gihapon an nakatara hin paglaom nga nakabiling hin boses nga umato tungod kay may karat-an. Bisan la ha kada tagsa nga panimalay, close na ha akon pagpasasalamat ha mga namamati hini nga mga boses. Kay ha pagpamati, nabubulngan an mga samad nga diri masasarado hin pahuway ngan pag-antos. Go back home and realize. Look around you, then you'll see clear skies. Thank you for that wonderful film, STCDCFI. A job well done. On to our last film for this evening. This is the entry of Northern Tacloban City National High School, and it is about a dedicated student named Sheena, who was experiencing nightmares along her journey. She's been bullied by her classmates who happened to be her competitor in academics. But her scariest nightmares started when her father decided to abandon them. She lost her mother in the process, but still made her mother's dream for her come true, together with the people who surround her with support and love. This is Padayon La Gihapon. Diri ba klarado nga pari ko ha imo? Kita agad, ada imo misa. Bubulog ka man. Ibubulog, ano naman hiya na misa? Diri, tanggal ito niyo, diri ito para ha akon. Kita agad ito, pero may ada na. Hasus na, ate na ito. An kanidol ini tikang ni Pausa. Ambot ngan, pero marasa. Oo, gusto nim? Ayaw na la, kay bahin kulang pa time. Ah, sige. Hanay daw. Hanay na akon project. Aday mo na akon project. Waray man. Kitaon ko la kon ano na project. Tudas. Sige. Kumusta na, Sheena? Nalipay ka ba han pagbukad niyan pa-teddy bear nimo secret admirer? Ano na sala imo? Kay ano mo ako gisusugad? Kay usa ka han mga rason kay ano diri naaasi it akon mga pag-antos. Diri ko sala kon kay ano diri ka naaasi. Ginhihimo ko ngatanan para maging maupay it kinabuwasan. Akon nga na adlaw, waray ka karapatan para guliatan ak. Ayaw ako pagguliati. Hunahunaa. Hunahunaa! Mas makarit ako ha imo. Sadyang sipsip ka la. Nga diri ako nga nahuhugawan ta kamot tikang ini nga babayi. Ikaw na it bahala. Akala ko, tuod ka. Maaram ka, Sheena, diri tanan nga tawo matatapuran nimo. Kaya, makaluluoy ka man, Sheena. Ano po, happy birthday? Oh my God. Naangay ha im! Baga ka hin basura! Naangay, di ba? Duro la. Ay, anay daw. Imo ini project, di ba? Ano ko project? Maaram ka na, eh. Ayaw, ayaw, ayaw na ako project. Nag-Korean ko ito, ayaw. Hinay-hinayon ka. May basa mo. Ayaw, ayaw. Ayaw na ako project, ayaw. Ayaw. Good luck ha imo, Sheena. Kon ako ha imo, mamimiling na la akon bag-o nga eskwelahan. Mamimiling na la akon eskwelahan nga akon pwede sudlan. Ha! Good luck. Ay, masungod, nakuha ng paa. Tara na. Ano, Romy? Makain ka? Uyo daw, Eva, uyo. Ano, Romy? Mas pipilion mo an imo kabit kaysa an imo pamilya? Mas pipilion mo an tawo nga nakaupod mo la ha kalipayan kaysa an mga tawo nga nakada nimo sa pitanadlong nga nagkukuri ka ngan haros talikdan ka ng kalibutan? Kami an mga tawo nga imo kaupod. An imo gin-agian, nakakurian. Hunahunaa it anak! Hunahunaa hi Sheena! Diri ka ba naluluoy kan Sheena? Papasagdan na la ba nimo nga gub-on adto nga babayi an aton pamilya? Ayaw kami pagtalikdi, Romy! Maluoy ka ha aton pamilya! Nakaburol ako, Eva! Sige! Kon ako man it karuyag, ayaw na magbalik ka ni Romy! Ayaw na magpinakita! Layas! Kaya tayo dun, Ma. Tikang han naglabay nga duha ka tuig han pagbaya ni Papa ha amon, ngan tigda la nagkamay-ada hin pandemya, sanglit mas dumuroy na an kakurian. Tungod hini, napiritan ako mamiling hin durodilain nga trabaho, pero waray gud ak nabilngan bisan usa. Tapos, tigda la na. Uy, Sheena! Ha? Ako ini hi Adam. Idamdam ngani. Akala mo, an anak ni Mana Mirna. Grabe ko naman it postura na. Usa ka la ka tuig nawara. Pre, kuhanan ko naman. Asya Siya ngan waray ka na makakilala, Kap. Alagad la didto kuhanon. Pero balita ko, kumusta na? Alagad diri na nagbabagot an kawasayan. Aka man, Adam. Nag-ano ka ngay-an nga diyan, ah? Adi na naman trabaho. Makuri man mag-inutot. Makuri yana kay pandemic. Aw, sakto la. Kulang kami staff ha amon restaurant. Pwede ko kuhaon. Pwede pa ron team number. Wala, ikaw, ganado. Oo. Wala, grabe, kanina ko kasi ako libot-libot. Hindi nakakabili ng trabaho. Wala, damo nga salamat, ate. Dahil pa, madaw ako cellphone kay may online class kami, anak. Ate. Adi an ira order, day. Sige. Diri ko mahunahuna na waray na an nagpadako ha akon. Biskan sugad an nahitabo ha aton, kinahanglan ko karawton na diri ko ikaw upod nga magbabaktas pakadto tak maupay na kabubuwason. Malipayon la ak gihapon, kay may bumulig ha akon na makagawas ha sirom, na tanan na ak gin-agian na kakurian, usa la tak mayayakan, padayon la gihapon. There you have it, ladies and gents. That was NTCNHS for this night's last film. Nako, mukhang mahihirapan ang ating judges na pumili ng ating winner. All the participants have clearly worked so hard for their film submissions, kaya naman, to show support to our participating schools, don't forget to stream their short film in the official YouTube channel of CMLI Junior Council Alumni Association Visayas. Again, all films will be uploaded in our YouTube channel after our premiere night, and the Netizens' Choice Award will be chosen based on the number of views and number of likes of the short film entry. Please also note that the counting of views will start on November 14, 2021, that's on Sunday, at 12 a.m. and will end on November 24, 2021, Wednesday, at 11:59 p.m. So before we officially end this event, let us all first give a resounding applause to the CMLI JCAA President, Alessandro Sengson, for the closing remarks. I'd like to thank everyone who attended, participated, and organized this event. It wouldn't have been possible without each and every one of you. With this pandemic and the upcoming national elections in 2022, we have seen the resilience of the youth. We have seen them step up in times of distress, and we have been witnesses on how the youth is already capable of bringing us into a better future. Hence, we must not stop in putting our faith in our fellow youth. We must continue in nurturing and encouraging them to do what is right and never forget the past. As the CMLI Junior Council Alumni Association has advocated for youth empowerment since its very beginning, we can see how it has continuously evolved with the very first chapter outside Metro Manila, the CMLI Junior Council Alumni Association Visayas Chapter. May our youth leaders in Visayas be beacons of hope and continue in promoting and protecting the youth and their various advocacies. May we continue to keep the Balboa flame ablaze. Again, thank you, and I hope everyone is doing well and staying safe. Thank you so much, Mr. Alessandro Singson, for that wonderful message. And that officially ends our premiere night. Thank you so much to everyone who are with us tonight, and I hope you enjoyed watching the films as much as I did. Furthermore, we would also like to extend our deepest gratitude to our esteemed speaker, Direk Chito Roño, for sharing his time with us. And of course, a huge thanks to our participants for all the effort that they have put into creating these incredible films for Ladawan 2021. Just a reminder, we will be having our closing ceremonies on November 27, 2021 at 7 o'clock in the evening. So make sure not to miss it, because we will be finally announcing the winners of the Ladawan Annual Waray Short Film Festival. Once again, the CMLI Junior Council Alumni Association would like to give special thanks to the following for making this event possible. This event is co-presented by the National Commission for Culture and the Arts and is in partnership with Assorted Treats, in cooperation with UP Halcyon and Mickey Mart. Also brought to us by Arts and Culture and Creative Industries Bloc of the 18th Congress, or the ACCIB, Pamalas Palabas na May Malasakit, Sangguniang Kabataan Dulag, and Glaze Donutry. Our media partners, Dream Radio 103.1, When in Manila, Buhat, Eastern Visayas, the Most Distinguished Tau Omega Mu Fraternity and Ladies Circle, and UP and Balangao Performing Arts Group. Once again, don't forget to follow us on our social media pages, CMLI Junior Council Alumni Association Visayas on Facebook, and @AAVisayas_ on Twitter. Last but not the least, please use the event's official hashtags, #Ladawan2021 and #WaraynonPadayon on your Ladawan posts. Again, thank you so much, everyone, for joining us tonight. Once again, this has been your host for tonight. My name is Kent Abison Papi Abi Pingol. Have a great night, everyone.